Marco Renkens, bonjour. Bonjour. Am Kader vum Projekt 380 muss sicherlech eng Etyd gemerk gin, déi den Impact vun der neuer Leitung op Natur an de Mënsch analyséiert. Ganz richtig. Als Gesetz gesäit fir, dat mir eng sogenannten Umweltimpactstudie machen mussssen. Dat gëtt an der Studie gene gekuckt an analyséiert. Beim Fong gëtt d'Regioun geguckt, wo d'Uwerrecht soll dra gebaut ginn. Hei gëtt de Mënsch geholl an sei Lebensraum, also d'Wirtschaften, hir Erweiterungen, de Mënsch wo schafft, also d'Aktivitätszonen, an och do, ob se mussssen ausgebaut ginn. Dann gëtt natilech eure Blick op d'Infrastrukture geheit an ganz wichtige Punkt as eis ëmwelt. Hei gëtt Natur an noch déiere Welt opgeholl. Wie mischt die Etyd? Dat ass een onofhängigen agréierten Expertbüro, den der mat chargéiert gëtt, an die Etyd left dann of ënner der Leung vum Umweltminister. Wie umreist dat Logenie firzustellen? Am Fong stel Kreosmoll fir déichten Demantendossier op. An dem Demantendossier gehéiert dran fir wat den Uwerreich gebraucht gëtt, wo soll hikommen a wie Meerreise firstellen. Doe noch wann die Demand beim Umweltminister eragrecht ginn ass, da gëtt eng Scopingphase deklanchéiert. Während dëser Phase friet den Umweltminister die aner Ministerieren d'Administrationen Gemengen an och als Bierger fir en Kaie de Charge opzestellen vun allem wat soll analyséiert ginn. Da kënnt die eigentle Studiephase. Während dëser Phase schafft den Expertbüro am Fong alle Gotten die Informationen, die gesammelt gesinn op. Och dat wat an der Scopingphase opgezeechchen ginn ass, gëtt och integriert. Dann sicht hien am Fong Couloiren, die méiglech sinn an die fairer Nodeler vun den einzelne Couloiren. Wat soll du genie rauskommen a wie lang dauert so Appppes? So eng Etyd, die werd so circa gut Joer brauchen. An als Resultat stelle mehr als fir, dat ma herno eng Soluioun hunn, die die mansten Impakter opweise werd. Ginn an dës Etyd doch Alternativen analyséiert, zum Beispiel ob et eng Freileitung oder eng eventuell eng ënnerirdisch Verkabelung vun der Leitung soll ginn. Ja, et ginn Méiglechkeeten a Varianten Gesicht an gedoch geguckt, ob eng ënnerirdisch Kabelstreck oder eng iwwerierdisch Freileitung méi sinnvoll ass. Et gëtt natilech den Uwerreich beschriwen, wie zum Beispiel Maste sollen ausgesinn, an dann ginn d'Impakter opgelöscht an d'Vierrand Nodelach opgezeechen. Am Moment hun mehr als Kreos eng Freileitung geplant an och déi so an eisen Demantendossier rageschriwen. Der neuen Heichspannungsposte soll an Gegent vun Boufer kommen, ass dëssen Emplacement definitiv oder gët doch donner eng Alternativ an der Umweltimpactstudie analyséiert. Den Emplacement ass nach net fix. Mir als Kreos mün natilech an eisem Demantendossier beschriwen, wéi de Poste soll ausgesinn an wo soll hikommen. Mir sinn der Meinung, dat am besten neef de bestehenden Uwragen soll stoe kommen. Dann hummer et méi einfach fir des bestehend Leitungen an de Posten uschleessen ze goen. Natierlech gëtt während der Etydsphase aber och no alternative Gesicht. Déi ginn dann opgezeechent, se ginn analyséiert, d'Impakter gi gekuckt an Vierrand Nodeler gi bewährt. Ënner dem Strech ass nach neich definitiv. Et der einzige Ausnahme, dat de Projekt 380 absolut notwendig ass fir or an Zukunft d'Versøchungssicherheet vun eisem Land ze garantiieren. Dofir wëllem Rolo schon op sich goen no der bester Soluioun fir dëst kënnen ze realiseieren. Marco Renkens, vielmals merci fir d'Explikationun. Ja, das gär geschiet.